Гьелъ гьанже цӀедас рехилха, иншалла рахман. Гьанже тӀехьал бицанаха, фикъгьулъул тӀоцесеб, фикъгьу гӀилмуин абун гьаб гӀилму, цинги нилъеца цӀализе битӀехь фикъгьи гӀилму ккола гьеб, гьеб цинги тӀоцесеб буго, фикъгьи ункъиде тӀоцесеб буго гьезул гӀибадат. Цинги рубгӀул гӀибадат авалдеха, гӀибадаталъул. Аллагьасе гьабулеб гӀибадат. Щиб гьеб жо кколеб? Как, закат, кӀал, хӀаж. Гьеб жо ккола, гьелде абула гӀибадатин абун. Как буго гӀицӀаб чорхол гӀибадат, черхалъ гьабулеб гӀицӀаб. Гьединго кӀалги буго чи гӀицӀаб черхалъ гьабулеб гӀибадат. Ай, черхалъ гьабунго тӀокӀаб боцӀи гъорлъ жубазабуларебха. Закат буго гӀицӀаб боцӀул гӀибадат. Нилъер боцӀуласан нилъеца рокье, закатил цинги гьабизе кколеб, къулизе кколеб, рохизе кколеб гьечӀо, закат буго гӀицӀаб боцӀул гӀибадат. ХӀаж буго боцӀулгин черхгин жубараб гӀибадат. БоцӀиги холодоба, цинги черхги хӀалтӀизе ккола гурищ хӀежалда чиясул цинги. КӀиябго жубараб буго хӀаж. Гьал ункъабго жо буго гӀибадат. Нилъер диналда жаниб бугеб фикъгьи гӀилмуялъ малъулеб, тӀоцебесеб бутӀа буго гӀибадаталъул бутӀаха. Гьанже гьеле гьеб ункъабго жо ун гьелда гьоркьобе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ГӀибадатазул ахӀкамал. ТӀадегӀанав Аллагьас хирияб Къуръаналда абун буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. МагӀна: дица жиналги гӀадамалги рижичӀо диего гӀибадат гьабизе гурони. Гьадинаб магӀнаялъул аят Аллагьасул хирияб каламалда бачӀун бугеб мехалъ, щивав живго Аллагьасул лагълъун рикӀкӀунев балугъав гӀакъилав чияс ургъун пикру гьабизе тӀалъула, щибдай кколеб гӀибадат абулеб жолъул магӀна. Ва киндай жинца жив вижарав ва жиндиял ризкъи кьолев Аллагьасе гӀибадат гьабизе кколеб абун. ГӀибадат гьабизе гуронани жив вижичӀин Аллагьас абун мулъун, мун Аллагьас нилъеда абулев жинца нуж, ле гӀадамал, гьединго жундулги гӀибадат гьабизе гурони рижинчӀо. Гьелъие рижарал чагӀи руго нуж. Гьеб мехалъ нилъ ургъизе ккела, гьелъие рижун ватани, гьеб щиб жо гӀибадатин ургъизе ккеларищха? Гьедин ургъизе тӀалъула щивав чиясда. Какги балев, кӀалги кколев ва цогидалги исламалъул арканал тӀуралездасан вугев чиясги хал гьабизе ккола, гӀилмуги лъайги бугел гӀадамазда аскӀовеги ун, жинца гьеб битӀун мухӀканлъиялда гьабизе кколеб куцалъ Аллагьас къабул гьабулелдухъ гьабулеб гӀаги бугодай абун. ГӀибадат гьабизе рижун ричӀана. ГӀибадат гьабулин ан цо жо гьабулев цо чияс. Осги мухӀкан гьабизе, гьаб жо гӀаги бугодай Аллагьас абулеб бугеб гӀибадат. Гьаб жо гӀаги, жинца гьабулеб жо гӀаги бугодай эб. БитӀун гӀаги гьабулеб бугодай. Цинги Аллагьас нилъ рижун руго гӀибадат гьабизе, ай, гӀибадат гьабунани нилъ хвасарлъула, цо. Амма шартӀ буго, гьелъие битӀун гьабунани гурони нилъ хвасарлъуларо. ГӀибадатги гьабизе ккола нилъеца, цо кӀиазе битӀунги гьабизе ккола. Гьелцинги, гъов жинца гьабулеб бугеб жо, как батаниги, щиб батаниги, кинани жо борцине ккола гъос аскӀо, лъалев чияс аскӀо гьеб абулеб хъацинги ам. Щибго битӀараб мекъалъул тӀалаб агъазго гьечӀого гӀумруялъ гьабулеб гӀибадат гьесие Аллагьас къабул гьабини киса букӀунеб, нахъе жиндаго бадиги гьурмалъги кьабулеб куцалъул батизеги рес букӀуна. Мекъи балеб буго как. Цинги чанги рихьулаан, церехъан гӀадамацаха цинги чанги чияс чӀахӀиял чагӀаца ошибка гьабулеха. Гъоб заман гьудин вукъа бурлъун, жакъа цинги как холеб ошибка гьабулев дуца? Ошибкаги гьабулаго унего мун гӀумруялъ. Дуца гъоб жиндир аб какилъ ошибка бугодайин абун заман-замалда проверка гьабулеб гьечӀо. Гьединго цогидаб жо чанги батула тухабщинаб жо нилъер цӀехечӀогун лъазабичӀо. Гъоб цинги гъодин гьабураб гъоб как гӀадада хвезабуралъун букӀинарищ гъоб? Рукну камизабулеб буго, шартӀ камизабулеб буго. Цинги гъоб жо гӀадада хвезаги абун, эб авлуха цинги. Аллагьас къабул гьабине киса букӀунеб, нахъе жиндаго бадиги гьурмалъги кьабулеб куцалъул рес батизеги рес букӀуна. Балугъав гӀакъилав чиясда ва чӀужугӀаданалда исламалда жал ругилилан бугеб мехалъ, ва гьелда жал разиялги чӀухӀараг ругеб мехалъ, ислам абураб жоялъул магӀнаги ва сундалъун ислам камиллъулеблъи, чан рукнулда бараб жо гьеб бугеблъиги лъазе ккола. Чанги росаби ва тӀубанго миллатал рихьула нилъеда жалги бусурбанал диналъул гӀадамал ругиланги абун, исламияб дин жинда бараблъун бугеб цонигияб гьелъул рукну лъаларел ва гьел тӀубаларел. ХӀакъикъаталда ислам абураб рагӀиялъул магӀна щиб? Цесдаса бицараб щиб жо ислам абураб рагӀиялъул магӀна? Гьеб ислам абураб цинги жолъун буго гьеб диналъул рукну чан бугеб щибали, гьеб жо лъаларел гӀемерал чагӀи руго хӀакъикъаталда. КӀодоца малъухъе, доба цебе бакӀалъ малъухъе дагьа-макъаб жоги бугеб, тӀокӀаб жо тӀаде лъазабулеб гьечӀо. Гъос лъазабулеб буго, нилъеца лъазабулеб буго компьютер, нилъеца лъазабулеб буго телефон, нилъеца лъазабулеб буго интернет, нилъеца лъазабулеб буго цӀецӀал машинаби рачине, нилъеца мина балеб къагӀида, цӀеб-цӀеб гӀемераб лъазабулеб буго, как гъуба буго. Гъолехъа гъоб. Фикъи гӀелмуялдасан гӀибадаталъул бутӀаялда жаниб, Нилъеца, иншаллагь, гьанже фикъгьи гӀелму, ункъо бутӀаласан гӀелму бицунах вищ нилъеца. Цо гӀибадат бугелъул цо бутӀа. Гьанже ас абулего, фикъгьу гӀелмуялдасан, гӀибадаталъул бутӀаялда жаниб, нилъеца, иншаллагь, исламалъул хутӀараб ункъабго рукнуялъул гӀатӀидаб баян кьела. Шагьадат битӀун бицана гьанже хутӀараб цинги, ункъабго, какги, кӀалги, закатги, хӀажги, гьелъул гӀатӀидаб баян кьела. Гьединлъидал фикъгьалсан тӀубанго гӀибадаталъул бутӀа бикьула ункъо китабалде. Гьединлъидал фикъгьу гӀелмуялъул тӀубанго гӀибадаталъул бутӀа бикьула ункъо китабал, ункъо бутӀаял абураб, ункъого разделалде бикьула гӀибадаталъул бутӀа. ТӀоцебесеб какалъул ахӀкамал баян гьарулеб, кӀиабилеб закаталъул ахӀкамал баян гьарулеб, лъабабилеб кӀал кквеялъул ахӀкамал баян гьарулеб, ункъабилеб хӀаж-гӀумраялъул ахӀкамал баян гьарулеб. Ай, нилъеда бицанаха, исламалъул цинги, рукнул гьоркьосан жо буго какги, закатги, хӀажги, гӀумраги гурищха? Шагьадат битӀиялъул цинги началалда бицанаха, лъугӀана гъоб. Гьанже гьаб фикъгьи гӀелмуялда жаниб, гӀибадатин абулелъун буго разделалда жаниб уна гьаб ункъго раздел. БичӀчӀан гури. ГӀибадатин абулеб жо жаниб уна ункъго жо. Как бай, кӀал ккве, закат, хӀаж, закат бахъи, хӀаж гьаби. Гьеле гьеб жо бицин буго гьаб тӀехьалда жаниб, гӀибадаталъул разделалда жаниб. Лъу бутӀаял жаниха. Гьединлъидал предисловие гӀадин жо лъугӀана, гьанже нилъ щвана кире? Китабу ахӀками салати, какил ахӀкамалъул бицунеб китаб. Китаб абураб жо тӀехьалъул, тӀехьалъул, цинги, бутӀаха. Китабу ахӀками салат. Как ккола исламалда жаниб бищун жиндир кӀварги цӀикӀкӀараб, исламияб диналъул хӀуби. Исламияб диналъул хӀуби абун ва алжаналъул кӀул абунги жинда цӀарги бачӀараб, лагъас Аллагьасе гьарулел гӀибадатазул бищунго хирияб ва кири кӀудияб гӀибадат. Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв аварагас абуна: «Мифтахул жаннати ас-салах». Равагьу Тирмизи фи сунанихи. Имам Тирмизияс бицараб хӀадисалда абулеб буго: «Мифтахул жаннати», магӀна, алжаналъул кӀул гьеб как буго. Алжаналъул кӀул ккола как байин абураб магӀнаха. Цоги абуна, жинда салат-салам лъеяв хирияв аварагас, гӀадамазул бищун хирияб щиб кколеб абун, гӀамалазул бищун хирияб щиб кколеб абун Ибн МасгӀудица гьесда гьикъидал, бищун хирияб гӀамал, инсанас Аллагьасе гьабулеб лагълъи гьанже гьабулеб гӀамалазул бищун хирияб щиб кколеб гьикъидал, аварагас абун буго гьадинан. ГӀан Ибн МасгӀудин радияллагьу гӀангьу, سألت النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أي الأعمال أفضل؟ قال الصلاة لأول وقتها абун. Гьеб хӀадис бицун буго Дарукъутниясги, Ибну Хузайматицаги, ХӀакимицаги, Байгьакъиясги гьеб хӀадис бицун, имамзабаца бицун буго гьеб хӀадис. МагӀна щиб гьелъул? Гьелъул магӀна, аварагас абун буха, бищун хирияб щиб кколеб абун Ибн МасгӀудица гьесда гьикъидал, гьелъул магӀна абун буго, гӀужил авалалда бараб паризаяб как бугилан абун. Бищун Ибн МасгӀудица гьикъулеб буго гӀалайгьиссалам аварагасда, «أي الأعمال أفضل؟» ГӀамалазул бищун хирияб щиб буго, Бичасул аварагин абун, аварагас гӀалайгьиссаламас жаваб кьолеб буго, гӀужил авалалда бараб фаризаяб как бугин абун. Цодокъала жаниб щибалъеб хасаб гӀужги бихьизабураб фаризаяб щуго как. Цинги, щуго как жиндалъун ТӀадегӀанав Аллагьас МухӀаммад аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул уммат кӀодо гьабураб гӀибадат буго. Щуго как бай буго гӀалайгьиссалам аварагасул жиндалъун кӀодо гьабураб гӀибадат. МухӀаммад аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалда цодокъала жаниб щуго как фарз гьабуна, гьес Мадиналде гьижра гьабилалде цебе, гьев зодие вачараб МигӀражалъул сордоялъ. Маккаялда вукӀаго тӀалъун букӀанаха, цинги гӀалайгьиссалам аварагас МигӀражалъул сордоялъ, Ражабалъул 27-ялъ МигӀражалъул сордо абуларищ, гьелеб сордо буго гьеб, гӀалайгьиссалам авараг МигӀражалде вачун арав, зодой Аллагьас вачун, цинги зодой вачун арав, цинги Аллагьас, цинги гьесда тӀад гьебала, цинги щуго как тӀалъана гьеб сордоялъ. Аллагьас тӀад лъураб фаризаяб как тӀубазабун, налъи тӀаса ккезабизеги ва гьелдаса жинда рекъараб бищун хирияб гӀамалалъул кири щвезеги бокьанани, чара гьечӀеб жо буго какил арканал, шурутӀал ва гьелда хурхарал киналго ахӀкамал лъазе гьари. Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв аварагас абун буго, хӀадисалда абун буго гьадинан гӀалайгьиссалам аварагас: «لا ينظر الله يوم القيامة إلى عبد لا يقيم صلبه بين ركوعه وسجوده». МагӀна щиб гьелъул? Аллагь къиямасеб къоялъ валагьуларо, жинца рукугӀалдаги суждаялдаги гьоркьоб мугъ битӀизабуларо лагъасда. РукугӀалдаги суждалдаги гьоркьоб мугъ битӀизабуларо лагъасда. Ай, рукугӀалдаги ун, тӀадеги ворхун, хадуб суждалде, ай, как баларо лагъасда. Гурищха цинги как базе, Аллагьасе гьаб жо баларев, лагъасда Аллагь балагьуларалъ магӀна щиб? Ай, ТӀадегӀанав Аллагь рахӀматалдалъун, жиндир гурхӀел цӀобалалъун гьесухъ берго балагьизего балагьулар Аллагь, гьедин цинги гьеб мухӀкан гьабуларев, букӀине кколеб хӀалда гъоб битӀизегӀан баларо лагъасда. Цоги абуна жинда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хирияв аварагас: «أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته». МагӀна щиб гьелъул? ГӀадамазда гьоркьоб бищун квешаб цӀогьор жиндирго какалдасан бикъун цӀогьодулев чи вуго. РукугӀ-сужда камил гьабичӀогун, игӀтидал, жулус камил гьабичӀогун, цинги мугъ битӀизабичӀогун, цо мухӀканлъи гьабичӀогун, бетӀер гӀодов къулизабун, тӀаде борхизабун жиндир букӀин кколеб къайчӀо, ай, какида жаниса жо камизабун цӀогьодулев чи вугила бищун сурараб цӀогьор. Гьединал какалъе жагъаллъи гьабулел гӀадамазе хӀинкъи кьолел хӀадисал жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв аварагасул гӀемерал руго. Жинца как квеш балев чиясда хӀакъалъулъ хӀадис абун машгьурлъараб хӀадис буго, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв аварагасул, гьев как хвезабулев чиги аскӀове ахӀун, гьесда цо-цоккун щибаб рукну батӀаги гьабун, хирияв аварагас жинцаго мухӀканго баян гьабун, как малъараб. Гьединаб цинги гьадинги, гьадинги гьабе абун, гӀалайгьиссалам аварагас цо хӀадисалъул магӀна бицун тун буго, цо чияс хех гьабун как бараб мехалъ, гӀалайгьиссалам аварагас гъосда малъун буго: «Дуца гьанже алхӀам цӀале, мун гӀодов къула, дуца мугъ битӀизабун чӀела, мун цинги тӀаде ворхила». Гьадинан гӀалайгьиссалам аварагас гъосда малъун буго гъособ хех гьабун балеб бихьараб заманалда. Аварагасул ирсилал гӀалимзабаз данделъараб бакӀазда ва гӀаза-хабаралда жаниб бицун, киназдаго бичӀчӀиялдухъ тӀахьазда хъван, имамзабаз мажгитазда малъун, кигӀан кӀудияб хӀалтӀияб какалда сверухъ гьабуниги, масжидазде, дове гьанив гӀадамал ракӀарараб бакӀалде как базе ккараб мехалъ, бихьула, гӀемер чи вукӀин, гьедигӀанго жиб хирияб кӀвар цӀикӀкӀараб как жагъалго арканал тӀуразе гьечӀого балев. Жеги гьеб гӀалимзабазул цӀураб дуниялда, жегиги гьаб гӀалимзабазул цӀураб дуниялда, гьикъизеги цӀехезеги рес бугеб заманалда, Аллагьасул ццин бахъиялда хӀинкъи бугеб куцалъ гьеб как хвезабулел гӀадамал дагьал гьечӀо. Цинги бичӀчӀана ха мурад щибали. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, цере рахъине нечолел асхӀабзабаз, хӀатта руччабазцин какалъул цӀикӀкӀараб кӀвар букӀинги лъан, гьесие кигӀан гьикъизе нечолел суал кьунги тӀалаб гьабулеб букӀана какалда хурхарабщинаб жо лъазе. АсхӀабзаби кутакал, радияллагьу гӀангьум, аварагасда цере кутакалда нечолел, ва цинги суалал кьезе цӀакъ нахъе къалел рукӀана гъол. Гъозул аварагасда цере, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, рукӀунаанила асхӀабзаби бутӀрузда тӀад хӀанчӀи чӀарал чагӀи гӀадинилан буго цо хӀадисалдаха. Цинги гьедин рукӀаниги какил жо гъоз нахъе къан нечон гьикъичӀого течӀо кутакалда мухӀкан гьабуна, щай гъоза бичӀчӀун гъоб кигӀан кӀвар буго жо бугищали. Щивав балугъав гӀакъилав чиясда тӀадаб буго, живго бугеб бакӀалда жинда малъизе чи щвечӀунани, хӀаж тӀубалаго холеб гӀанасеб боцӀиги хвезабун, сапаралде вахъунги какил ахӀкамал лъазе гьаризе. Лъимал ругев чи вугони, гьездаги малъизе тӀалъула как, кӀал ва гьединго исламалъул чара гьечӀел лъазе кколел жал. Лъималазда малъулаго мекъи малъанани, Аллагьас гьеб жаваб кьезеги кколеб жо бугелъул, цин жинцаго битӀун кинабго жо лъазеги гьабун, хадуб мухӀкан гьабун малъила, я битӀун малъулел чагӀаздасан тӀалаб гьабила гьезда гьеб малъизе. Лъималазда как малъизе байбихьулеб заман. Лъимал 7 соналде рахиндал эбел-инсуда кӀиязего тӀадаб буго гьезда как бай абун амру гьабизе ва гьездасан гьеб тӀалаб гьабизеги. Гьелдаго цадахъ гьезда бажарилин ккараб гӀанасел кӀалал кквезаризе тӀалъула. 7 сон бараб мехалъ. 10 соналде рахиндал какнигин, гьелъул шурутӀасан шартӀниги бахчулелъи лъанани, гьел хӀинкъизаризе ва гьезда цӀакъго бухӀиледухъ кьабизеги тӀалъула. Ай, как бугонигиха, бачӀо толеб бугин гъос лъимаца бахчун. Цинги ялъуни гъолъул каки чи вучӀу бараб бихьанани, лъимал 10 сон бараб мехалъ гъозе тамихӀ гьавила, цинги хъахӀилъулареб, багӀарлъулареб къайдал кьабизе ккола лъималазда, кьабизе бихьизабураб Къуръан. Цинги Аллагьас хӀадисалда, 10 сон барав чияс как базе ккола, цинги шартӀалги тӀуразарун, какиги чурун, цинги кинаб жоги гьабун. Гьедин гьабулеб лъималазда кьабила. Щайгу гъодин гьабулеб бугеб? Щайгурунани 15 сон бараб мехалъ, ялъунани гъоб лъица бицана гьаб бавуллъи ккелеб, гьаб бавуллъараб мехалъ гъосда гъов букӀине кколеб хӀалда тӀалъула, гъоб тӀалъилалде, букӀине кколеб хӀал тӀалъилалде ругьунлъун вукӀине, 7 сон бараб мехалъ лъималда малъила, байиланги амру гьабила, бачӀунани кьабизе тӀадаб букӀинаро, цинги баял ругьуналила, 10 сон бахадуб бачӀичесда кьабила, хъахӀилъулареб, ругьунлъулареб къагӀидалда. Гьанже щай гъоб гъур уже ругьунлъун вукӀине, гъосда как тезе кинго бегьуларелъи бичӀчӀун букӀине, 13-ги 15 сон балалдехун. Жудуда как тӀалъулел гӀадамазул баян. Содокъала жаниб бихьизабураб щуяб как базе тӀалъула ва исламалъ дуниялалда гьеб тӀалабги гьабула бусурманав, балугъав, гӀакъилав чиясда. Дуниялалда тӀалаб гьабулеб жо магӀна ккола, шаргӀияб хӀукуматалда как бачӀого чи толаро. Гьав, шаргӀияб исламияб хӀукуматалда, исламияб хӀукуматалда, шаргӀияб хӀукумат, исламияб хӀукуматалда, вукӀуна гьаб светский хӀукуматалда гӀадинан судияв, шаргӀияв судияв вукӀуна. Гьагъав чиясда цебе цо чияс как балечӀелъи лъанани, гъос ахӀизе ахӀун гъосда лъазабула, дуца как бай абун лъазабула, как бачӀунани гъуси гьавулеб тамихӀги букӀуна. Гьанже гьеб магӀна буго, дуниялда гьеб тӀалабги гьабула. Гьагъав чиясда дуца как бай бахӀарчийин лъазабула, судияс ахӀизе ахӀун. Ва бусурманав лъидасан тӀалаб гьабулеб гьеб? Бусурманав, балугъав, гӀакъилав чиясда. Ва гьединайго гӀадатияб как теялда яги лъимер гьабун, хадуб как теялда гьечӀей чӀужугӀаданалдаги. ЧӀужугӀаданалда каки бегьулареб заман букӀунаха, каки бегьулареб заман, илъуда как байин абулароха, хутӀараб мехалъ чӀужугӀаданалдаги балугъай гӀакъилай гӀаданалда как байин лъазе гьабула. Кафурав чиясдасан дуниялда исламияб шаригӀаталъ как тӀалаб гьабуларо. Мисалалъе, гьагъаб исламияб къагӀидалха, исламияб хӀукуматалда кафурзаби ругонани, масала, христиан букӀа, нилъеца кафурзаби ругонлъуха житарун, гъозда гъов судияс куц как байин тӀалаб гьабуларо. Гъосиги бачӀогун щи тамихӀ гьабуларо. Аслу кафурав вугонани ва гьев нагагь бусурманлъани гьесда церехун арал соназул какал кӀал рецӀизеги тӀалаб гьабуларо. Масалалъе, 50 сон барас бусурманлъан цо чи. Уцу бахӀарчи 35 сон барас нахъе какал рецӀин абуларо гъосда. РецӀизе кколаро гъосул. Муртад, балай щи чи ккол муртад. Ай, бусурманаги вукӀун кафурлъарав ватанани? Масала, цо чи чанги руго гьаб заман, батӀияб диналда унел руго, вуш, яни бусурман чи вукӀун вуго, масала, 25 сон базегӀан бусурманав вукӀана, 10 сон гьанже христианствоялда ялъуна дуба батӀиялде ана. Гьев чи тӀавус вачӀана кӀиабизе гурищха, муртад. Ай, бусурманаги вукӀун кафурлъарав ватанани, гьесда куфруялда вугев заманаялъ тара какал киналго, жеги куфруялда вугев заманаялъ жундуца ккун яги лъавдаса ун вукӀун ватанани, гьеб заманаялъ хутӀаралгицин какал рецӀизе тӀадалъун гьабула, тавбу гьабун исламалде вачӀиндал. Гьагъав чиясда 10 соналъ, хатӀа даже гъоб 10 соналда гьоркьов 2 сон шайтӀабаца ккун гӀадаллъун вукӀун ватаницини, тамихӀ гьабун исламалъ гъосда 10 соналъ авлъул какал рецӀизе тӀамула. Гъов шай Аллагьги лъалев вукӀун нахъе арав чи вугелъулха. Дов чи, дов аслулав кафурав чи, дуца Аллагь лъалев вукӀичӀо, дуца лъараб къоялъ нахъе гуро, дуца цинги таклиф хурхуна руса. Гьав вуго нарушитель, гьасда цинги абдулла. Жундуца ккурав чиясда, ва гьединго кинаб бугониги гӀиллаялъун лъавдаса арав чиясда, гьев гӀакълуялда гьечӀеб заманалъ рачӀарал гӀужазул какал тӀалъуларо ва гьал рецӀизеги тӀалъуларо. Масала, гьеб буго, нилъее бужаха. Нилъее, масала, тӀубараб къоялъ гӀакълуялъ ун вугони цо чиха, комалда ккезе ва гьоркьода ккезе ва гъосда гьагъал какал рецӀизе тӀалъуларо. Амма муртадлъун вугеб заманаялъ гьединаб хӀалалда вукӀараб заманалдалъулъги какал гьесда рецӀизе тӀалъула исламалде вачӀиндал. Гьанже бицанха цинги гъаб жо такрар гьабулеб буго, муртад, исламги тун арав чияс, гьоркьоб гьагъадинаб жо гъосие ккун батани, гъосда кинги бецӀизабула гъоб. Щай-щайгурелъул гъов гӀакълуялде иналдеги Аллагьас мугъ кьун гъосха. МоцӀул гӀадаталда йигей, яги лъимер гьабидал букӀунеб нифасалда йигей чӀужугӀаданалдаги как тӀалъуларо, яцӀцӀалъидал гьеб бецӀизеги кколаро ва бегьуларо. ЧӀужугӀаданалъ кӀал бецӀула, как бецӀуларо. Щибаб, чиги, гьаб жине какил гӀужалде чӀужугӀаданалъ как бецӀизе кколаро, бецӀизе хӀарамабги буго, бегьуларо. Жинда как базе тӀалъарав чияс бокьун как танани, яги шаргӀалъ къабул гьабулеб гӀузруги гьечӀого бачӀого хутӀанани, гьесда гьеб как хех гьабун нахъе бахъичӀого бецӀизе тӀалъула. Хехлъи абун, лъазе ккола, нилъеца как, масалалъе, гӀузруги гьечӀогун, кӀвахӀаллъун хутӀана, цинги батӀи-батӀи жолъ хутӀана, гурхӀцинха. Гьагъаб какалдасан цебесеб жо чиясе букӀунаро. Хехлъи абун, рес ккарабго бецӀизе ккола гьаб как. ТӀад гъоб какги тун, цинги гъодин какги тун, суннат как гъоб буго, бецӀизе как бучияс суннат как багел абулеб магӀна буго, суннат как баязе гъоси заман гьечӀо, гъос хехлъи абун гъоб как бецӀизе ккола, гӀузру гьечӀого хутӀарав чиясеха. ГӀузру бугин абши, мисал, кӀочон тезе бегьула чиясда. Цинги радал вахъун, гӀадат хӀисабалда вахъун вукӀарав чи вахъинчӀо хутӀан цо къоялъ, гьеб жо гӀузру ккола. Гъоб гъодигӀан хех гьабизе кколароха. ГӀузру гьечӀогун, нилъер гӀолохъабаз букӀун кӀвахӀаллъун. Цинги цо гьанже асагӀат балагьун гьадин-гьадин балагьун ун бачӀого хутӀун. Гъоди-гъоди жалха. Гьаб как хехлъи абун бецӀизе ккола. Гьедин гӀузруги гьечӀого хутӀараб как бецӀулаго, заман щвараб какалдаса гьеб цебе ккезабизеги тӀалъула, заман щвараб как борчӀалда хӀинкъи батичӀунани. Бихьулищ, хӀатта Масала, рогьалил как духъ, масала, къаде как хутӀан духъ гӀузру гьечӀо, гурищха? Гьанже щвана бакъани какил гӀуж. Бакъани какищ цебали доб къадищ бецӀили? Къаде бецӀилила бакъаниялъул гӀуж унеб гьечӀунани, гурищха? ГьедигӀан гӀужил бетӀергьанас какалъ цебе гьавулев доб бецӀизе. ШаргӀалъ къабул гьабулеб гӀузруялъун хутӀараб бугунани, дица бицараб гьанжаб. Гьесул такъсир гьечӀогун, кӀочон тей яги кьижун хутӀиялда релълъун, гьеб мехалъ хех гьабун бецӀизе тӀалъула, заман щвараб какалъа цебе ккезе тӀадаб гьечӀо, амма суннатаб буго. Гьеб мехалъ хех гьабилев гъоз кӀванагӀан, ну, гьаб цо гӀадин хех гьабизе кколароха, заман щвараб как масалалъе, Аллагьасда цебе базе бегьула. А доб гӀузру гьечӀо хутӀараб как, цинги долда цебе жо чӀоларо, доб бищун цебе гьабизе ккола, цинги гьедина жо буха, уже. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тагӀала ва баракатугьу.